ndakaidi opitirira 200 amene akhululukidwa ndi mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika kumayambiriro kwa chaka chinochi cha 2026 koma kuti akaidi amenewa sizigandanga zina zomwe zikumasokoneza makolalamo sizikabwereranso chisokonezo chaos everywhere. Mafunso ngati amenewotu nde kumafunsidwa koma kuti mwina maketi ikhale kupanga so clarify nde tifotokoze motere nkhani kunena kuti dzulotu pa 1 January 2026 kwapezeka zonena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika kudzera mu nduna uja oyang'anira Homeland Security chitetezo cha mdziko pachichewapo wapezeka zonotero wakhululukira akaidi okwana 222 amundende za mu dziko linoli la Malawi kuti iwo tsopano akhoza kutulutsidwa ndamfulu ndipo angathetu kupita m'makwawo kukakomana ndi achibale awo azikapanga chachonse momasuka ngati mmene mfulu ina aliyense amayenera kukhalira ndithu kunoko ku Malawi. Funso ndilonena kuti anthu amenewa ndi mukuti sizigandanga chifukwa tinapezeka zoti tinamvako mulamuliro uja wapita kuti president anakhululukira zigandanga zoyipa zigawenga zopsa kwambiri maomono tino akhululukira anthu aino akhululukidwawo kubweretsa zigandanga ndithu mu society. Malingano ndi unduna umenewu ndi zono tino president wakhululukira akaidi amene aonetsa khalidwe labwino komanso osangoti kungoonetsa khalidwe labwino lokha komanso akaidi ake makamaka ndi achizimayi kubwera pamenepo ndi kuti pali okalamba nkhalamba zija komanso amene akudwala chronically illness amene akudwala ndi tino matenda ajotino okhalitsa ndithu amatangonagoneti amenewo ndi amene apezeka zonena kuti akhululukidwa. Of course tingamakhale basi ndikumanota ndi ena akangolowa ku ndende basi chifukwa angoonetsa mwina kaya ndi kwa mwezi umodzi miyezi iwiri kuti ngosinthika basi ndazikhululukidwa. Mugulu la anthu amenewawa ndi zoti amawerengeranso kuti anthuwo akhala ndithu hafu ya sentence yawo ali ku ndende kumeneko kapena kumene tino hafu ya chigamulo chomwe iwo adapatsidwa. Chilango chimenecho ndi zoona kuti iwo achiseva ndithu hafu yake adapatsidwa. Inuyo tikugamulani kunoti ndi mlandu umene mwapangawo mukakhala kumaula kwa zaka kaya ndi 5 ndekuti iwo amene akhululukidwa pano pawa nda president wa akhala ndekuti zaka 2 ndi hafu ali ku ndende kumeneko aonetsa khalidwe labwino. Enanso ndi azimayi enanso ndikuti ndodwalika fandeti kulakaidi na makhale walika kwambiri kuti matenda awasakwena azikhala akwena azikayang'anidwa ndithu ndi wina wake awayang'anire ndani kumeneko za amene atulusidwa koma osati wina aliyense okhaokha amene apezeka zona anaonetsa khalidwe labwino. And on top of that akaidi omweno ndi nkhalamba fa kumeko chokuli magogoro omwe ndithu ndakaidi. Mmene moto ndi mmene zakhala mtsogoleri wa dziko lino wapanga zimenezo ndetu ngati pali funso lomwe tingamafunse pano ndonoti basi zomwe apanga ndi zokhazi nthawi ilonse timakhala kuva Christmas ndaya New Year nkhani zake zimakhala zimenezo. Mtsogoleri wa dziko wakhululukira zawapanga ndi zokhazo palinso zina zake za special. Wapezeka zonena kuti kuonjezera papa iyeyo nonso pano wapereka akuti general amnesty. General amnesty imeneyi ikupita ndekuti kwa onse amene ali mu ndende akaidi onse amene ali mu ndende amene ingawakhudze. Ikutanthauza chani general amnesty imeneyi? Ikutanthauza kunena kuti akaidi amene ingawakhudze general amnesty imeneyi ndoti iwo akhululukidwa miyezi ingapo ndithu ya chigamulo chawo kandi miyezi 9 kandi miyezi 6 koma ndekuti akhululukidwa ndithu miyezi ingapo. Munthu yomwina anapezeka zono wagamulidwa akakhale ku ndende zaka 4 ndekuti mwina wachepesedwako pa chigamulo chake pa chilango chake cha president wachepetsako kuti tikuchotserako miyezi yokwana kaya ndi 9 kandi miyezi yokwana 6. General amnesty imeneyi ikutanthauza choncho. Komano kumafunsabe funso lomwelo kunoti ndi general amnesty imeneyi
mwati situlutsa zigandangaya kategori yake kuteko ndotino anthu amene zikuwakhudza zimenezi ndokhaokha amene milandu yawo sikukhudzana ndi iyi. Anthu amene anapezeka kuti amangidwa chifukwa chakupha mada, komanso amene anapezeka kuti amangidwa chifukwa chakuba, koma kuba kwake kudzokoka chita kukapangisa ziwawa mpaka na kuvulala za anthu osati masewera. Kuchoka pamenepo ndekutinso kuba kupyeza bagale kudzoko oyipa kwambiri, komanso ndekuti akuba amfuti amene onso sizikuwakhudza. Kubweranso ndekuti akaidi amene iwo anakapezeka ku ndende chifukwa cha manslaughter. Pali fani zina ake kutenga ndithu mpeni ndi kucheka khosi la nzawo. Amenewo onse ndithu amnesty imeneyi sikuwakhudza. General amnesty imeneyi sachotsedwapo pa chigamulo chawo ayi. Komanso ndekuti mwina mwake aja amene akuseva reja life sentence moyo wawo onse ali kundende ayi ndithu palibe zoti owa amnesty imeneyi akhudza angoyimvera fungo ndithu. Ndakachita macalculation ndizoona kuti amnesty imeneyi ithandizira kuti kutulutsa ndekutino akaidi okwana 2460 mu nthawi yake ya zigamulo zawo zipeze kuti zachepetsedwa ndithu akaidi okwana 2460 kwachepesa zigamulo zimenezi. Ndekuti mwina mwake so kuchepetsa kuti mwina mwake kundende kuja kusamara kudzadza fande kunapeze kuti wakhoma zithandizira anthu amene mwina mwake atulutsidwe. Anthu amene mwina mwake aphunzira ziwiri zitatu angakachire bwino si onse yayi. Akatuka ena azimbala ngono ndi zimbala ngono mmaziwete afisa janda afisola asinthe chani asinthe chire. Ena akatuka kumene kuchako amangokhala 2 days abwerera koso mwaiona. Komano enawo tukhulupira zoti azayesetsa kuchita bwino moyo wawo akapezeka kuti akatulutsidwa mu nthawi yaketu. Zigamulo zawozo zikazokuti amalizano kuziseva koma angoachepetsera. Tingakambepo zotani pa nkhani imeneyi. Choyamba ndizonena kuti anthu ena ndena ngati akaidi okalamba amene akhululukidwa. Magayi kumaona nkhalamba zonena kuti yayi anthu awawa ndionena kuti akapita mwina akubwerera ku nyumba kuja mwina make akasamalidwa mwa njira ina yake. Ndi zinthu zabwino zimenezo. Pali akaidi ena onena kuti ndiodwala mwakayakaya. Inu munthu akukhala ali pabedi nthawi iliyonse akulephera kuti ayende ulo akatunge madzi akumwa. Kumene kuchako ndi ndani amene azimuthandizira. Akapita ku nyumba kuja akathandizidwako ku nyumba kuja akapita ndekuti pangeni padoni apita akakhale ndi family yake. Munthu osamaonesa kukhalidwa labwino kumene kuja ndi family yake ndekuti akamuthandizira mwa njira ina yake. Anadwalika mwakayakaya jonotino chronic illness kwa nthawi yayitali osati kudwala malungo basi ndeukamwalawa apeze kuti wachita ndakukhululukira iyayi. Tikukamba za nthenda zona kuti zokhalitsa kwambiri za mgonagona amatero amenewo akakhale ndi mafamily awo akasamalire osati kumene kujaku ndi zina zake zachitika yarisiya koma ndati azifano ngati ali nkhuku kapena zinyalala zina zake opanda ena ako kuti anawathandiza kuwasamalira. Munamvako zizona kuti yayi anamwalira komatu amene amatisiya ndi imfa yawobe inayona kuti amwalira mwaulemu kuti anayenda anthu pambali pawopo achibale awo kuwapanga support. Zinthu zimenezo zimafunikira choncho abwerere anthu amenewo kumamedzi kuja akasamalidwe ndi achibale awo. Fa achibale awo alipo sizoti kulibe. Zinthu zabwino ngati zimenezo. Enanso aonetsa khalidwe labwino. Enawonso mukafufuze zigamulo zawozo kutende kwanapita fonoto anatunamiziridwa zanezana. Anthu ngati amenewo ndaonetsa khalidwe labwino atulukeko. Akatuluka kumene kuja apangidwa rehabilitated osala kwawonso ndekuti zabwinobwino zidzaza amasulidwa akubwerera ndekuti ku society kuja akachite bwino kumene kujako. Imenecho nchiyembekezo chimene tikuyembekezera kuchoka mu mapadoni ngati amene wawa. On the other hand tikuona ndekuti anthu amene anapanga milandu ikuluikulu yakupha chanu kupha lobino cha amenewo iyayi amenewo akhale kumeneko. Amenewo sakuyenera atuluke mophweka akhale kumenekoko. Okay, ndepulasiso kuchepetsanso chiwerengero cha akaidi mu ndende muja ndi zinthu zofunikira kwambiri. Ndende zathu zili packed kwambiri kupanga pressure government ndekuti boma lizipeka ndalama zakudya zambiri zosakhala bwino iyayi. Amene adzawa ndoti mwachepesera ma sentences ndekuti ndende zipunguke.
osati kumene kuti azichitothina nako anthu mpaka kumabanika kulephera kuti apume foyonera kuti anthu atani adzadza nako. Zinthu zabwino ngati zimenezi let's hope kunena kuti amene alandira mapadoni amene wawa kukhululukidwa kumenekoko agwiritse ntchito mwayi umenewu mothokoza komanso mudzamoteno upindulire miyoyo yawo polingalira kuona kuti anthu ena ake mwayi umenewu sunagwere iwo wagwera ndi akachite bwino osati mawa lake akubwereranso ndi kuti kumene kujaku chifukwa kuti anapanganso milandu ina zimenezo akuti